120-тӥ псалом. Вылӥе тубыку кырӟан. Синъёсме гурезьёс пала ӝутӥсько, отысь мыным юрттэт лыктоз. Инэз но музъемез кылдытӥсь Кузё-Инмар мыным юрттэт сётоз. Пыдыдлы куалекъятыны со уз сёты, тонэ утись уз нырулы. Тани Израилез утись уг нырулы, уг изьы. Кузё-Инмар тонэ уте, Кузё-Инмар бур пал ласянь тонэ шобыртэ. Нуназе шунды тонэ уз шушка, уин толэзь уз рандӟыты. Вань уродлэсь тонэ Кузё-Инмар утёз, Кузё-Инмар лулдэ утёз. Потыкуд но пырыкуд но Кузё-Инмар тонэ утёз, али но пумтэм вапуме. Аминь. Дан Инмарлы, нош асьмелэн туннэ вань возможность нош ик Инмарлэсь кылзэ чакланы, эскерыны, дышетскыны. Святойёс, трос пӧртэм персонажъёс, шуом, кудъёсыз Библиын гожтэмын, со юнме гожтэмын ӧвӧл. Асьмеос соос шоры учкыса, соослэсь улонзэс, соослэсь служенизэс адӟыса, басьтӥськом пример, яке, шуом, соослэсь янгышъёссэс адӟыса, асьмеос сюресэтӥ, янгышетӥ мыныны, со сюресэз медам быръя. Мае дышетӥз Иисус, мае дышетӥз апостолъёс, мар косӥз ачиз Святой Дух та священной гожтэмын, гожтыны авторъёслы, то есть Святой Дух ачиз аслаз киыныз ӧз гожты. Иисус Христос одӥг буква но ӧз кельты музъем вылэ, тодӥськоды? Одӥг гинэ инты, кытын Иисус Христос аслаз киыныз мар ке но гожтӥз. Мар гожтэмын, даже верамын но отын ӧвӧл. Со вал со храмын пукыкуз, со доры вайизы одӥг кышномуртэз, кудӥз кутэмын, шуом, янгыш лэсьтыкуз, сьӧлыкакуз. В общем, Иисус пукыса олко музъем вылысен синйен мар ке но гожтӥз. Со гожтэм чуръёс ӧз кыле, со гожтэм чуръёс лёгамын вал. Да. Вот. Ну, Библиез гожтӥзы, шуом, священной писательёс, авторъёсыз, кудъёсыз косӥз Дух Святой асьсэ киынызы гожтыны. Дан Инмарлы. Али асьмеос учкомы одӥг персонаж, кудӥз Инмарен вал кусыпез. Инмарлэсь со кылъёссэ кылӥз. Ну, асланыз малпанъёсыз вал на, соизэ дауртӥз дышетыны. Со пророк улӥз со вакыт, куке но, со вакытэ, ку Моисей вал. Солэн нимыз тодмо ваньмызлы, вал пророк Валаам, загадочный персонаж. Да. Загадочный персонаж, кудӥз Инмарен кусып шедьтӥз, но ещё аслэсьтыз одно малпанъёссэ, аслэсьтыз дышетонзэ калыке, адямиослы дэмланы дауртӥз. Мар шуэ со сярысь апостол Пётр, он, кыктэтӥ люкетаз гожтэмын Пётр апостоллэн. Кыктэтӥ люкет, 16-тӥ кылбур вал со. Кыктэтӥ гожтэт. Сюрес. Пророк Валаам сярысь верамын. Но со законопумет уж лэсьтыкуз шаре поттэмын вал. Вераськисьтэм ишак, адями кылын вазьыса, пророклэсь вукылтэм ужзэ лэсьтонэз дугдытӥз. Библиысь асьмеос адӟиськомы ке, святойёслы, пророкъёслы асьсэлэсь иворзэ усьтэ вал, шуом, кылчин ангел. Моисей закон мед сётоз шуыса, калыкез мед нуоз шуыса, со Инмар ачиз соин вераськиз. Мукет пророкъёсын адӟиськомы. Кылчин асьсэлэсь малпанъёссэ, планзэ усьтэ вера, пророкъёс калыклы верало вал. Басьтомы Даниилэз, Даниил, нош ик солы ангел усьтэ, собере со гожтэ, вера калыклы. Усьтӥськом книгаез, басьтӥськом ик нырысетӥ люкетсэ, кудӥз самой со апостол Иоанн, самой пиналэз вал со, самой яратэ вал со зол Иисус Христосэз, яратэ вал со Христослэн алаз кылльыны. Но Иисус Христос кулӥз, кулэмысь улӟиз, инбаме ӝутӥськиз, вот со пророклы, ой, апостол Иоаннлы тоже. Усьтӥськон книгазэ кызьы басьтӥз со. Иисус Христослэн усьтӥськонэз, солы со, сое Инмар ачиз аслаз ляльчиосызлы ӝоген мар луонэз возьматон понна, Инмар кылчинзэ ыстӥз но аслаз ляльчиезлы Иоаннлы тае возьматӥз. Кылчинзэ лэсьтӥз, лэзиз Иоанн доры. Ангел кылчин вераськиз но, шуом, усьтӥз Иоаннлы, со быдэс книга гожтӥз. Быдэс книга гожтӥз, Усьтӥськон книга, Откровение, мукет сямен Апокалипсис. Мар мон пророк Валаам сярысь вера. Шуиськомы, пророк Валаам нырысь ик со Инмарен вал кусыпын. Но куке дугдӥз со Инмарлэсь верам кылъёссэ кылзӥськыны, аслэсьтызэ чупманы. Но Израилез тышкаськон понна, карган понна со сюресэз бырйыса мыныкуз, кылчин кылын усьтӥське, Пётр гожтэ. Вераськыны быгатӥсьтэм ишак, осёл. Осёллы кылчин усьтӥськем ни, а пророклы усьтӥськымтэ. Да? Осёл уже адӟиз ни кылчинэз. Уг ни мыны со, берытске. А соиз, кудӥз ассэ лэзе пророк, Инмарен кусып возе, со уг адӟы. Малы? Со пример гожтэмын. Вот со Инмарен кусыпын улӥсь адями одӥг пол усиз, сыӵе усиз со. Пудо кадь луиз. Табере Инмар аслаз уровеньыз соин вераськыны уг ни быгаты. Валаамез учкимы ке, со кызьы со уг но малпа на, мар та мынам ишаке вераське. Уйвӧт-а, валад-а? Озьы со уг малпа, аслаз учкимы ке лыдпус книгаысь. Аслаз со ишакеныз сыӵе вераське адями ещё. Единственный инты, куке животнойёс вераськизы, кык пол вань Библиын. Да. Эдемский садын сьӧлык пыремын ӧй вал на та музъем вылэ. Адями быгатӥз валаны пӧйшуръёсыз, животнойёсыз. Но соин кусыпе пырем бере, шуом, адями Адам усиз кыйлэсь веранзэ кылзӥськыса. И кыктэтӥез учыр, аномалия, куке, шуом, естественное состояниез ӧвӧл пӧйшуръёслэн адямиен вераськыны. Да. Инмар сыӵе ӧз кылдыты, пӧйшуръёсыз адями кылын, адями мед быгатоз валаны шуыса. Да вал куке но соку, шуом, адями быгатӥз ваньзэс валаны. Но сьӧлык сыӵе куашкатӥз. Только раз со, шуом, аслэсьтыз малпанъёссэ дауртэ пудоослы, животнойёслы, шуом, тылобурдоослы дышетыны, дрессироватьтыны, кивалтыны соосын, пуныез дышето, кошкисьёсыз дышето, циркын возьмато, ещё, шуом, кыӵе ке объектэз, границаез возьмало ке, пуныосыз марын каро, дышето, соос мед юрттозы шуыса. Таможня, трос интыын, шуом, полиция, пуныосыз. Но озьы пророк, да. Пётр шуэ, со пророк. Пророк как пророк. А пӧяськись пророкъёсыз, пророк шуэмын со именно пӧяськисьёсыз. А таиз учырын Валаам Инмарлэсь басьтӥз откровение. Кылзӥськиз. Ну, Аслэсьтыз малпанзэ, эшшо чурт но ӧвӧл со. Калыкез дышетэмын. Со югдур гожтэмын Лыдпус книгаын, тани басьтомы 31-тӥ люкетаз, мар кариз со. Израиль аслэсьтыз тушмонзэ вормыса берытскиз, соос пленэ кутэм адямиосыз вайизы, кышномуртъёсыз вайизы, пудоосыз вайизы, нылпиосыз вайизы. И вот отын вал священник Аарон, вал Моисей. Тушмон вормемын, соос ваё трофей. Шумпотыны кулэ, о, табере вань асьмелэн ляльчиосмы, ваньбур люкады, шедьтӥды. Ну, Моисейлэн соку йырыз кур луиз. Соку Моисей, 13-тӥ кылбур сяна, Елиазар священник, калыкен вань кивалтӥсьёс тани соослэсь пумитаны потӥзы. Моисейлэн йырыз кур луиз, ожен кивалтӥсьёс, соос муртлэн кивалтӥсьёсыз, 1000 муртлэн кивалтӥсьёсыз, 1000 муртлэн кивалтӥсьёслы ожмаськись, ожысь берытскемзылы. Моисей соослы шуиз: малы тӥ вань кышномуртъёсты улэп кельтӥды? Юан. Разве кышномуртъёс быдтыны кулэ? Малы тӥ вань кышномуртъёсты кельтӥды? Тани соос Валаамлэсь визьзэ, кенешсэ санэ поныса, Израиль пиосты Кузё-Инмар бордысь уськытӥз. Фегорлы йыбыртъяны мылкыдзэс ӝутказ. Со понна ик Кузё-Инмарлэн калыкез доры пограм, бырон вуыны кутскылӥз. Валаам пророк карганы ӧз быгаты Израилез одӥг пол. Но со дышетэм тушмонъёсыз кышномуртъёс пыр Инмарлэсь калыксэ сьӧлыке пыртыны. Та дуннеез асьмеос адӟиськомы ке, шуом, кытын сьӧлыкез вӧлмытон понна сьӧд пери озьы ик нош кышномуртъёсын мар каре? Киултэ, воргоронъёсыз погыртон понна, сьӧлык чуртнан понна. А вот та пленэ кутэм кышномуртъёс уже сэрыськемын ӧй вал. Тымын, сьӧлыкен пыӵамын. Соин ик Моисейлэн, Ааронлэн йырзы кур луиз. Малы пе тӥ соосты кельтӥды? Сьӧлык вуж сӥзёнын быдтӥське вал. Кин ке янгыша, сьӧлыка, асьмеос адӟиськомы ке, отын изэн лэзьяло. Изэн лэзьяло вал урод кыл понна, калгем понна, кышнооссэс, картъёссэс вошъяло, соос понна изэн лэзьяса быдто вал. Но лыктӥз Иисус. Иисус Голгофа киросын куриз, мозмытӥз дуннеез. Янгыше сюрем кышномуртъёсыз асьмеос адӟимы, со вылӥе ӝутӥз. Самарянка колодча дорын вераськиз. Сое со шонере поттӥз. Верамы, храмын пукыса улыкуз Иисус синыз гожтэ вал, кышномуртэз вайизы. Воргоронъёслы шуиз: кин тӥ пӧлысь сьӧлыктэ нырысь ик излэсь. Огны но лэзьыны ӧз быгаты. Иисус позорысь поттӥз, мозмытӥз, буйгаськон вайиз. Ну, Валаамлэн сюресэз асьмелы вань на ещё опасность. Иуда апостол гожтэ. Солэн одӥг гинэ люкет, куректон кайгу, 11-тӥ кылбурысен вера соослы. Малы ке шуоно, Каинлэн сюресэтӥз мыно, Валаам кадь кужым октыса сьӧлыке пыро, но Корей выллем аслэн вогъяськонэнызы, сямынызы быро. Куинь адямиос: Каин, Валаам пророк и Корей. Та адямиос, кудӥз вал, шуом, Инмарен кусыпын вал. Каин адӟиз аслэсьтыз братсэ Авель курбон вае. Мар мон пӧртэм. Уже вайиз курбон. Учкиз, Инмар солэсь курбонзэ ӧз басьты. Луиз конкурент, малпаз: ага, Инмар монэ уг яраты. Мынэсьтым братме яратэ. Ай мон сое быдто. Инмарез косо, чтобы Инмар монэ мед яратоз. Выбор уз луы ни Инмарлэн. Кинэ яратоз. Наверно, озьы малпаз. Аслэсьтыз братсэ быдтӥз, вир кисьтӥз. Но куке Инмар юа: Каин, кытын тынад выныд, братэд? Кин, пе, монэ сторож пуктӥз братэлы? Инмар: мар тон карид? Солэн вирыз бардэ музъемысь мон дорым. Инмар азьын ваньмыз со адӟиське. Вот со сюресэз куке быръё ке, Каинлэсь сюрессэ быръё, куректон кайгу, шуэ Библия. Можно вир кисьтэк адямиез быдтыны. Урод кыл вераса, тышкаськыса, лекымыса улыны. Яратытэк. Прощение сёттэк ог-огмылы. А ми уж куректон кайгу, со сюресын мынӥськоды. Медаз лу. Валаам. Со мукетсэ дышетэм. Со Инмарез тодӥз. Инмар бакель каре. Но вот та музъеме вань на ещё кудӥз ке но аслыд выгода басьтон понна Израильлэсь тушмонзэ. Еврей калыкез, Инмарлэсь калыксэ погыртон понна, сьӧлык мед пыроз шуыса, со сяськаосыз, кышномуртъёсыз кутыса со сьӧлык лэсьтыны дышетэм. Да. Сьӧлык лэсьтыны дышетэм. Самой со кулись син пыр-пыре. Син пыр-пыре, визьме, адями малпаське, ну, нокин но уг адӟы дыр, уг малпа дыр со, со вот. Ветлэ, образъёс пуктэ, малпанъёс луэ, мар но кызьы со сьӧлыклэн технологиез ужа, адями уг ни вала каронзэ. Малы пророкез осёл пыр дугдытӥз Инмар? Ангел ӧз усьтӥськы ни пророклы. Осёллы усьтӥськиз. Но куке валасько со аслаз луыны, сюлмыны шуыны, пуке ишакез вылэ. Мынам киям, пе, бодык ӧй луысал, мечко луысал, мон тонэ кораса куштысал ни. Ну, сейчас адӟомы улон книга, со историез. Осёл со шуэ: ӧвӧл-а мынам тынад со осёлэд, кудӥз толон вадлан нуллӥз тонэ. Вала, пе, мынам сямы. Мар мон тыныд кари, мар мон тонэ. Соку Валаамлэн синмыз усьтӥськиз, отын сылэ ангел, кияз мае вал? Меч. Вот ангеллэн кияз меч, Валаам пророклэн кияз боды, со шуэ: мынам, пе, киям луысал ке меч, мон, пе, корасал ни тонэ. Куректон кайгу. Ваньзэс, тӥледыз, монэ Кузё-Инмар асьмемыз мед утёз. Аминь. Осёл асьме пыр медаз вераськы. Асьмелэн Инмарлэсь кылзэ валаны мед быгатомы. Да. Куддыръя адями шуо: мон уг валаськы, мар гожтэмын Библиын. О, со. Озьы. А может, пунылэсь валалоз. Куддыръя керето ке со, пуны утен кадь луэ. Син азям ӧй ни пуксе на одӥг учыр, куке кык братъёс, мон отын вал свидетель, мон шуом, кык братъёс. Соослэн мар ке но кылзы ӧз тупа, озьы, висказы пырто вал со, озьы соос басьтыны малпало музъем. Ельцин дыръя. 50 миллион, пе, сётэмын. Соос басьтӥзы 50 миллион. Соос музъем, кыкназы куинетӥез, пе, партнёр кулэ. Потом ужаны соослы. А та городской пиос. А со музъем уж бордын, давай, шуэ, тон но, пе, пыриськы. Шуисько, мынам со уже ӧвӧл. Тон, пе, уд ужа. Бумага гинэ, пе, гожъялод. Малпаськи, тон, мон уг, шуэ. Уг, шуэм, соос ӧз валалэ. Мон учкисько соос шоры, мон кыкназы пуны сутэм кадь ик соос. Наперебой огзэс, одӥгез уг дэ, мукетыз вера убедить карыны, мон тазьы, наоборот, куарет учкисько. Миша картина пуксиз, соос как будто кык пуныос мон шоры уто. Да. Адямиос пуныос кадь уто. Тырмоз, мон тӥледлы верай ук, тӥлед валантэм-а, мар-а со. Соку гинэ дугдӥзы, тык гинэ. Мынэсьтым малпамме даурто воштыны. Но соослэн, ой, история сыӵе, куке соос техника басьтӥзы, тракторъёс басьтӥзы, ваньзэ тӥязы, бусы гыремын-киземын ӧй вал, долг, ещё вот, всё. Шимес. А даурто вал соос монэ отчы компания кыскыны. О, нырысетӥ вамышъёстэк Инмар доры со, о. Малпаськи, малпаськи но, та адямиос ужасьёс ӧвӧл, отын вылын ворттозы, ветлозы. Коньдон гинэ сюрем, весь вань коньдон соослы луоз. Да. Мед быгатом асьмеос шуыны кыӵе ке сюрес дэмлало ке, ещё мар ке шуыны, тырмоз, ум, милям со ӧвӧл сюресмы. Аминь. Инмар со усьтоз. Ӧм ке валалэ, то животнойёс аномалия вераськыны кутскозы. Озь Инмар асьмеос котькудмес мед утёз. Дан Инмарлы. Вӧсяськом. О вылысь Инмар, о Иисус, о Дух Святой, тынад ӟечлыкед, дэлетэд, о Инмар Иисусэ, ваньмылы. Ваньмылы мед луоз, Инмар Иисусэ, мед милесьтым сюрестэ мед быръёмы, о Иисус, юнматэ. Ӟечлыкеныд, дэлетэныд, Инмар Иисусэ, котькуд пиналъёстэ, братъёсмес, сузэръёсмес, апайёсмес, ачид данъяськ, тынад дуно нимыныд, дан Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумъёс. Аминь.